aten hta, anhte Karai Kasang a tsaw htum ai mungga hpe htawn sa wa na matu, anhte sara kaba Doctor Lagwi Punglup hpe ten jaw sai hku re. Dai bat kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, 2023 ning, shaning nnan na, nye na shawng nnan na mungga re. Dai majaw anhte shaning tup nye na mungga matut manoi rai nga ai, Bu Hkawm laika de n sa shi ai sha, ndai 2023 ning, shaning ningnan bat kaw na, mungga de n-gun jaw mat wa ai sara ni, sara num ni a mungga hta mahta nna, dai ni na ga baw hpe lata la ai, lata da ai lam re ngu. Shawng nnan na bat hta gaw, anhte Reverend Chyinghtau Zau Naw i anhte Palawng Galai Hpung ga nga na myit masin ningnan de shang na matu, anhte nawku hpung masha ni hpe shadum ai, n-gun jaw lai wa hpe hkam la lu ai, ngut ai hpang gaw, anhte Sarama kaba Nang Joi hku na mung, anhte makam ja ja de hpang ga i, shaning ningnan kaw, ngu na n-gun jaw wa ai hpe mung hkam la lu ai, ngut ai hpang gaw, lai wa sai bat, anhte Sarama Jaw Seng Raw i mungga kaw madat mara ai hte, hkan sa ga nga kalang mi bai, anhte hpe n-gun jaw lai wa sai re, ngu ya, dai bat hta gaw, anhte mungga kaw ga baw ka da ai hte maren, nanhte gaw nhtoi re i, htoi mu, i, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga re ngu. Ya dai ni anhte Hkristan ngu ai gaw, i, kasa laika kaw lawm ai, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai masha ni hpe tsun ai re, da i. Dai nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw gara kaw na sa nna, gara kaw na yu nna, gara de sa ai rai. Daw sumsing mungdan kaw na mungkan ga de yu sa ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam mung wa asan sha re. Madu Yesu hpang hkan ai nga rai majaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam la ai, Madu Yesu zawn mungkan ga de hkawm sa ai ni hpe Hkristan nga ai re i. Ya dai ni, 2023 ning shaning ningnan hta, Mahte laika daw kaba 5, 14 kaw na, kaji 16 kaw mahta re nna, i, n-gun jaw mayu hku re ngu, ngai hti dan na nngai. Chyum laika kaw yu yu ai shaloi, Yawhan laika hta, Madu Yesu gaw shi hkum shi dai hku tsun ai, "Ngai gaw mungkan ga a nhtoi re," da. Ya Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 14 kaw na 16 bai hti ai shaloi gaw, Madu Yesu gaw shi hpang hkan ai yawng hpe hpa tsun ai i nga, dai mungga hpe tsun nga, "Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai," da. "Ngai sha nhtoi n re, nanhte mung nhtoi re," da. "Bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai," da. "Pyengdin hpe shatu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga. Shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law." Ndai mungga gaw mahta re na, ga baw kru hku na n-gun jaw mayu. Nambat langai, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Dai ni mungkan ga hta nhtoi law law nga na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw asan hta re. Nanhte gaw nye hpang hkan ai re majaw, mungkan ga a nhtoi rai ra ai. Nanhte gaw nhtoi re nga re majaw, English hku gaw, "You are the light," you are, present tense, tsun ai rai nga. Nanhte gaw nhtoi rai wa manit dai. You will the light. Nanhte gaw nhtoi tai wa na re, you will be the light, n tsun ai. Nanhte gaw nhtoi re, ya nan dai ni nan, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga ai. Nkau mi anhte la tsun chye chye re. Lai wa sai shani, 10 ning, 15 ning hkan e buga hpung nnan gaw du ai shaloi grai shakut wa sai. Ya gaw nau, masha ni hpe bai galaw u ga, ngai gaw naw hkring sa na re nga i. Tinang nhtoi hpe lai wa sai aten kaw tawn kau da, ya nhtoi sai, ya du na ra aten kaw bai ra yang bai galaw na re nga tsun chye ning nga. Madu Yesu gaw dai hku n tsun ai, nanhte gaw nhtoi, you are the light, ya nan nhtoi rai nga ai, da i. Anhte ndai nhtoi, the light ngu ai hpe, anhte Greek ga hku gaw, i, lachyum gaw sumla, i, photo ngu ai rai nga, anhte dat bung gyet ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw, "I am the light," ngai gaw nhtoi, nanhte mung nhtoi ngu tsun ai shaloi, nanhte gaw nye a sumla rai nga ai. Madu Yesu hte raw re gaw nanhte re ngu tsun ai re. Dai ni anhte Madu Yesu hte raw re gaw anhte re ngu tsun ai shaloi, anhte chye na na lam nga. Dai ni Madu Yesu gaw nhtoi ngu ai shaloi, jan hte bung ai rai nga. Ya dai ni anhte gaw nhtoi re ngu Madu Yesu hpe anhte bai tsun ai shaloi gaw, anhte gaw shata de bun ai. Daw, jan a nhtoi a marang e she anhte shata ni gaw lu htoi ai rai nga, lu htoi ai re. Dai majaw anhte jan ngu ai Madu Yesu Hkristu htoi nga dingsang, anhte gaw htoi nga lu na re. Rai timung, kalang kalang, anhte jan hte shata a lapran hta, i, ndai mungkan ga ngu ai ta'at, i, mungkan ga ngu ai ndai lapran kaw du mat wa ai shaloi, i, anhte yawng na ga ai, i, anhte eclipse, i, Myen hku gaw la ngapuk hpan de nga i, anhte Jinghpaw dictionary kaw yu ai shaloi gaw, shata shu mayu ai nga i. Daw, jan na nhtoi hte shata na lapran kaw mungkan ga ngu ai i, mungkan a lam pat mat wa ai shaloi, ndai nhtoi lu la na matu hkalut ai hpe n mu lu. Dai ni kalang kalang mung anhte a asak hkrung lam hta i, ndai spiritual eclipse is, wenyi sin mak ai aten ni mung nga chye ai. Dai lam ni gaw hpa re i nga yang, Marku laika daw kaba 4, 19 kaw dai hku tsun ai. I lai wa sai bat sara ma jaw sai rung mung n-gun jaw sai. Anhte gaw nhtoi gaw re ai da, mungga ngu ai nhtoi hpe gat hkrai dat ai gaw re ai da. Rai timung, ju tu ai ga gaw gat hkrai katut ai re majaw da, nau n na yang dai tu wa ai mungga nli ni hpe da, ju hpun ni ngu ai Satan a, i, mungkan a lam ni ka-up kau ai re majaw, nat na n lu tu ai si mat ai. Nhtoi gaw lu ai. Rai timung, mungkan a lam ni lapran kaw shang mat wa ai re majaw, kalang kalang anhte a nhtoi hkalut chye ai lam ni nga ai, ngu na sadi jaw nga ai. Ndai lam ni gaw hpa re i nga yang, Marku laika daw kaba 4, 19 kaw yu ai shaloi, mungkan a myit tsang ai lam ni da, sutgan hkalem ai hte myit marin ai lam kaga ga shang wa nna, dai mungga hpe lim kau ai majaw, asi n si lu ai ni rai nga ma ai. Kalang kalang anhte nhtoi ngu tsun ai, nhtoi htoi lu na matu yang bat wa ai lam ni nga. Ndai gaw tsun ga, nambat langai gaw mungkan a myit tsang ai lam ni re. Dai ni kalang kalang anhte nye manaw manang ni gaw, n-gup kaw na hpara tsun ai mung shanhte rai sai, myit tsang ai mung shanhte rai sai. Dai majaw kalang kalang dai ni hpe nye myit kata kaw ngai gara hku shamying ai i nga yang, Karai n nga ai Hkristan ni ngu na ngai dai hku sha myit la. Hpa majaw n-gup kaw na gaw Karai, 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 Karai tsun nga, rai timung, arawn alai hta gaw hpara n nga ai zawn e na asak hkrung ai, tsang ai, masha ni law law nga. Dai ni anhte hpe hkum tsang ngu n tsun ai. Tsang mu, tsang ra ai. Rai timung, Karai Kasang n nga ai zawn re na gaw, anhte i mungkan masha ni zawn gaw hkum tsang. Ndai tsang ai myit ni gaw anhte a nhtoi hpe ka-up kau chye ai. Mungga gaw dai hku tsun ai. Dai majaw nta gaw anu hpe galoi mung tsun tsun ai i, kaji shaloi gaw anhte kasha ni a matu tsang ai, ya kaw na ya kashu ni lu yang, kashu ni a matu tsang ai, ya kashu ni kaw na nau nna num la na htu shu mashi shu masha du yang, dai ni na matu mung tsang, tsang n htum mat wa i. Karai hpe gaw chye nga ai, rai timung, anhte a asak hkrung tatut lam hta tsang ai lam n htum ai, nhtoi htoi na aten n nga mat wa, tsang ai. Lam amyu myu a matu tsang ai majaw, kalang kalang ndai tsang ai lam ni gaw anhte a nhtoi hpe shinggang kau ya chye ai. Lam lahkawng, sutgan a hkalem ai hpe kachyut sha ai majaw, nhtoi htoi na matu anhte hkalut ai lam ni nga ai. Dai ni anhte ja gumhpraw ngu ahkyak ai. Rai timung, ja gumhpraw a mayam tai na matu, mayam n tai na matu anhte sadi ra ai. Hkalem hkrum ai ngu dai rai nga, jahpawt rawt yang gumhpraw, shana yup yang gumhpraw, aten shagun gaw gumhpraw i, America kaw dai rai nga i, time is money. Karai Kasang bat mi hta sanit ya aten jaw da ai, lani mi hta, ndai laban shani, nayi 1000 chyen, nayi ndai 1 chyen kaw na nayi 23 du hkra sha, anhte nawku aten rai nga. Rai timung pyi kalang kalang, anhte Karai Kasang hpe aten, ndai 2000 chyen ram sha pyi, zim re dung na, aten n lu jaw ai lam ni mung law law re, marin ai, hkalem ai lam ni law law nga. Ja gumhpraw hpe sha tsun ai n rai nga. Ya dai gaw dung let, masha she du nga ai. Myit masin gaw htaw kaga de, kra de du bat wa re, kadai n chye, Karai Kasang hta lai nna. Myit anhte hprik sawng mahkawn ai kaw lawm nga, Karai Kasang a man gaw anhte myit masin mahkra hte sit shang na re. Kaja wa gaw anhte myit masin mahkra hte du nga ai kun? Sut a hkalem ai lam ni hta anhte hkrat sum ai. Lani mi nayi 24 nga, anhte manit 24 daram sha pyi Karai Kasang hpe lu jaw ai rai. Bungli, bungli, bungli. Hpaji tam ai ni hpaji, hpaji, hpaji. Mungkan ga hkalem ai a marang e, taw, ntsa kaw na nhtoi hpe lu na matu hkalut chye ai da, Marku laika gaw, dai majaw hkalem ai lam gaw n hkrum na matu sadi jaw nga. Mungga gaw anhte Abraham hpe, Abraham hte Lot a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi mu lu. Abraham gaw tsun nga, "E, na a masha hte nye masha ga law hkrat gaw n mai, i, nang ra ai sut hpe yu, lata la na, anhte apri re na, i, anhte, i, bra sa wa ga," ngu tsun ai shaloi Lot gaw taw mu mada grai kaja ai Sodom lamu hka hpe yu na lata ai. Mungkan ga hkalem ai hpe hkrum ai re majaw, kaja ai hpe gaw lu nga ai. Rai timung, dai kaja ai gaw shi hpe akyu jaw ai i? Anhte yawng chye ai hte maren, hkrat sum ai lam de byin ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, yawng dang di ai Karai Kasang re ngu na anhte n-gup kaw na galoi mung tsun. Mungkan ga hpe hpan ai, mungkan ga hpe up ai, u ni hpe pyi anhte kadai Karai Kasang gaw sha na n tsang ra hkra jaw sha ai nga, anhte galoi mung tsun nga, dai ni anhte hpa majaw tsang ai rai. Myit marin ai lam kaga ga shang wa ai a marang e mung da, anhte Karai Kasang kaw da nhtoi hpe lu na matu, anhte shinggang chye nga ai. Anhte yawng chye na na matu tsun ga nga yang, anhte laban shani du wa yang, laban shani hta grau na kyin ai nhtoi gaw n nga na re. Kaga ni hpe n tsun mayu, anhte nta jahtam gaw nawku jawng de anhte 12,000 sa ga ngu na galoi mung tsun da, 12,000 gau yang, ndai gaw 12,000 chyen rai yang she du na, nta kaw na nye dinggai jan, kaga shani grai i daram n kyin ai, laban shani nga yang kyin bang wa sai, hpa kyin ai re n chye, galoi mung 12,000 n lu du. Tsun yu ga gaw, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau na nga yang, kaga gau ahkyak ai lam ni amyu myu anhte gaw shang wa. Kalang kalang ya ngai ndai tingnyang gaw dung na yu taw nga, nawku hpung masha ni hpe. Nayi 20 chyen sha rai nga, anhte gaw dung ai. Kalang kalang ting na, hkam kaja lam a majaw, i, ndaw rawt pru ra ni nga ai, chye na. Rai timung, nkau mi pru dat shang dat, pru dat shang dat. Kaja wa nang Karai Kasang a shawng kaw nawku daw jau ai lam re i? Ra na pru hpe n tsun ai. Ra ai n ra ai ngu gaw hpung up wa n chye, taw Karai Kasang chye. Chyeju jaw lu mung hpung up wa n re, Karai Kasang she re. Nang Karai Kasang shawng kaw, Karai Kasang nang hpe daram aten jaw da ai, nang nayi 20 chyen na pyi zim hkra n lu dung ai ngu gaw, myit yu hpa rai nga ai. Tsun yu ga gaw, Marku laika gaw anhte hpe shadum nga, kaga lam amyu myu a majaw, nhtoi htoi na lam hta, nhtoi n tai, nhtoi n tai. Dai majaw anhte, ya dai ning gaw 23, 24 na, magam gun ni anhte lata da sai, i anhte gun na matu ya kaw na jin jin rai sai, nkau mi gun daw sai. Dai ni anhte Karai Kasang a magam hta ap nawng ga nga yang, amyu myu tsun chye ai, ngai gaw n chye shi ai, n jin chye ai, kyin ai, bungli galaw sha ra ai. Ya Marku laika kaw tsun ai gaw dai rai nga ai. Kaga lam amyu myu a majaw hta, anhte gaw nhtoi n tai lu ai lam ni nga ai. Dai lam ni hpe anhte sadi ra nga ai. Mungga hta matut na tsun ai gaw, nambat lahkawng hku na gaw, bum ntsa e de ai mare hte bung ai da, nanhte gaw nhtoi de, hpa de bung ra i nga, htaw bum ntsa gaw de ai mare hte bung ra ai da, kadai mung shinggang lu na n rai. Bum ntsa na mungga rai nga ai, Madu Yesu htaw bum ntsa gaw masha law law hpe htawn ai, htaw ntsa de ju dat jang, bum ntsa gaw mare mu re majaw, dai mare hpe ga shaka da nna, mungga tsun ai ga rai nga ai. Chyum laika hpe hti yang, dai mare kaw na yu dat yang, Galile nawng makau grup yin hpe asan sha mu lu ai. Htaw npu kaw na yu dat yang, dai mare hpe asan sha mu lu. Shani yu yang mung mu lu ai, shana yu yang mung, nta kata kaw na pru wa wan ni hpe mu nna, ndai mare re ngu hpe asan sha chye lu ai. Dai ni anhte gaw nhtoi re da, nhtoi re. Dai ni anhte nhtoi re ngu hpe anhte kalang kalang nawku jawng kaw du wa yang she, tinang hkum tinang nhtoi re ngu dum na grai sadi ni nga i? Nawku jawng kaw na pru mat wa ai hte gaw, ndai nhtoi hpe dai gaw tawn kau da, shinggan de kam ai hku bai. Hpang na bat bai du wa yang, nawku jawng du wa sai. Nawku jawng kata gaw nhtoi htoi ai masha ni law law nga timung, shinggan hte htoi na matu mung, shadum nga. 24/7 galoi mung shani yu yu, shana yu yu, pyaw ai aten yu yu, yak ai aten yu yu, awng dang ai aten yu yu, hkrat sum ai aten yu yu, anhte gaw masha law law a matu nhtoi tai taw nga ra ai. Nhtoi tai taw nga ra. Masha lam nau n kam tsun ai i, nye na lam ngai tsun ga. Nye dinghkai jan galoi mung shadum dum re. Nang gaw nawku jawng kaw sha mani ai, nawku jawng kaw mani zawn, nta kaw mung mani yu le taw nga. Nawku jawng na hpung masha ni hpe jan nang myit galu ai, nta kaw na masha ni hpe mung myit galu yu le taw. Kalang kalang anhte gaw, shani ka-ang kaw sha masha ni mu lu rai nga, masha mu lu kaw sha grai rai na tsun ai, masha mu lu ai ntsin du yang, masha li mu lu ai nhtoi n tai, sadi ra ai lam hpe tsun nga ai, sadi nga ai lam hpe tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte masha man du ai ngai galoi mung tsun ai i? Dai gaw tsun nga, kadai mung shinggang lu na n rai, da htaw mare ntsa kaw de ai bum hpe yu yang mu lu ai. Dai ni tinang Hkristan re ngu masha n chye na tsang na, masha de ga shaga ai de, n-gup kaw na hpara n tat ai ni grai nga ai. Dai ni anhte n-gup kaw na n tsun ra, anhte a arawn alai hpe yu na ndai wa gaw Hkristan rai nga ai, ngu chye ai, bum ntsa na mare zawn rai ra ai, da, mungga gaw dai hku she tsun. Dai majaw, hpa matut tsun ai i, nga yang, anhte gaw bum ntsa na mare de bung ai re majaw, da, pyengdin hpe shatu nhtawm, da, mung ntsa e tawn da ai gaw kadai n galaw, npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Dai ni anhte Hkristan ni mungga gaw chye nga tsun ai. Mungga hte maren hkan ga nga yang, lam amyu myu madun, masa amyu myu madun rai nna, n lu hkan ai ni law law re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe htoi ai nhtoi re ngu tsun ai shaloi, ka-up da na matu n rai nga, htoi na matu re, htoi na matu. Dai majaw, nhtoi teng yang gaw, ka-up da mung n mai ai zawn, nhtoi teng ai rai yang gaw, ka-up da mung n ra ai. Dai rai nga ai. Dai ni tsawra ai, anhte nawku hpung masha ni, dai ni Madu Yesu Hkristu nan anhte hpe tsun ai, anhte gaw nhtoi re, nhtoi re. Ya gaw atsam madun shi na re, Karai Kasang a magam hta ya aten du wa ai shaloi she, kaja wa ra wa ai shaloi she, hpa ji jaw na re, ap nawng na re nga. Karai Kasang jaw da ai nhtoi hpe ka-up da mayu ai masha ni law law nga. Nhtoi jet yang ka-up da lu na n rai da, mungga tsun ai. Ka-up da mung n mai da. Ya matut na ka-up da ai ni gaw nhtoi n jet shi na rai nga. Kalang kalang anhte law law wa tsun chye i, Karai Kasang a magam hta ap nawng ga, shang lawm ga nga yang, masha tsun na, tsang na, masha e mara shagun na, hkrit na, hpang de htingnun mat ai ni law law nga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nhtoi jet yang, ka-up da n mai, ka-up da n lu ai. Nhtoi ngu gaw chyoi na matu re, ngu hpe mungga kaw tsun ga. Hpa matu tsun ai i, nga yang, tinang gaw nhtoi re majaw, dai nhtoi hpe shawng nnan mu lu na masha gaw kadai re i, nga yang, pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Nyet ngai tsun sai, hpung up wa nawku jawng gaw grai htoi, nta gaw n lu htoi. Ya mungga gaw, anhte nhtoi ngu ai hpe shawng mu lu ging ai masha ni gaw, tinang a dum nta masha ni rai nga ai. Mungga gaw mung tsun nga, nang dum nta hpe pyi atsawm n lu hkang ai gaw, Karai Kasang a nawku Htingnu, Karai Kasang a nawku hpung hpe gara hku woi awn na rai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a matu, anhte kun dinghku ngu gaw, i, hpyen la ni a matu gaw, wungkat dabang rai nga. Karai Kasang kaw na lu la ai kaja ai arawn alai ni mahkra hpe anhte shawng galaw shaman na gaw, tinang dinghku nta masha ni a lapran kaw re. Dai majaw ngai mung galoi mung, tinang hkum tinang bai shadum la la re re nga ai. Nawku jawng kaw ngai myit galu ai zawn, nta kaw na masha ni hpe mung naw myit galu ga. I, tinang kasha hpe mung naw myit galu yu ga. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte nhtoi re, shawng nnan dai nhtoi mu ngu ai hpe, i, shawng mu lu ging ai masha gaw na nta masha ni rai nga ai da, nta masha ni shawng gaw shawng htoi u, ngut ai hpang shi tsun nga. Masha ni gaw da nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga. Dai ni anhte gaw nhtoi re ngu ai hpe madun na matu, magam bungli nga. Daw Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang shinggyim masha hpe tsawra ai ngu tsawra ai hpe madun na matu, magam hte sakse hkam ya re. Dai ni anhte Hkristan ngu ai shaloi, kalang kalang, dai wa Hkristan re nga yang gaw, nkau Hkristan ni, anhte hkrum na pyi chyinmi hkrit ai zawn zawn e Hkristan ni law law nga, hpa majaw, mu ai de sakse hkam, mu ai de sakse hkam, kaga lam n mai tsun ai, n-gup na hpara chyu chyu, hpara chyu chyu, hpara chyu chyu. Rai timung, kaja wa tatut hta, lu galaw i nga tatut hta gaw, n-gup kaw na tsun ai hte, kaga ga, lip service i, n-gup kaw na sha Karai Kasang hpe shakawn ai, magam bungli hte sakse n lu madun ai. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte makam nga ai ngu gaw masha e yu yang n mu ai, kata kaw na bungli re. Rai timung, kata kaw anhte makam nga ai ngu hpe anhte bungli hte madun jang she, masha gaw mu lu ai re. Mungga dai tsun nga, na a magam bungli hpe yu nna da, nang hpe nhtoi jaw ai htaw Karai Kasang hpe masha ni shakawn na ra ai. Magam n lawm ai makam, hkye hkrang la ai lam n nga ai da. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Dai ni, anhte kaja ai amu bungli hte nhtoi htoi na ahkyak ai, nhtoi re ngu hpe sakse madun na ahkyak ai re ngu. Dai majaw, dai ni anhte American mungdan gaw MIKBC ngu na Karai Kasang san da sai. Masha law law hpe anhte lu karum ai daram karum na matu re. Dai majaw, Suppawng kaw ngai galoi mung tsun ai, anhte gaw n mai byin ai ngu n nga. Yawng karum hpyi wa ai masha ni yawng hpe anhte karum na matu re. Rai timung, gara hku karum na, ngu ai sha anhte i jawm bawng ban ra ai. Always say yes, but how to say yes? Dai rai nga. Nawku hpung gaw yawng hpe hkap la, yawng hpe karum na matu re. Rai timung, gara hku ladat hte karum na, ngu ai hpe she, anhte myit ra ai lam re. N mai ai law, n byin ai law ngu, nawku hpung a ga si n re, anhte gaw masha law law hpe nhtoi ngu re majaw, jahtoi na matu rai nga ai. Hpang jahtum shanhte a man e da, anhte a nhtoi gaw shanhte a man e, nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law da. Dum nta kaw htoi ai, nawku hpung kata kaw htoi ai, dai sha i nga shanhte a man e, na a jinghku ni a man e, kaga Hkristan ni a man e ngu n tsun ai, shanhte a man e, na makau grup yin kaw nga ai Hkristan rai rai n rai rai, na a jinghku rai rai n rai rai, na a hpyen wa a man kaw mung, nang gaw na a nhtoi hpe htoi ra ai. Htoi ra. Dai majaw mungga gaw htoi u ngu n tsun ai, htoi tu u da, shine ngu n tsun ai, sow shine. Dai ni anhte kalang kalang, anhte myit yang kalang kalang gaw anhte, dai wa anhte myi sai n htuk ai, dai wa gaw anhte a masha n re, dai wa hpe gaw anhte tsawra na matu n mai byin ai, karum na matu n mai byin ai, anhte tsun chye. Mungga kaw gaw dai ni anhte nawku hpung masha ni hpe shadum nga ai. Masha law law a matu anhte gaw nhtoi tai ra ai. Kadai wa mi rai rai, anhte a lit gaw nhtoi re ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu shadum nga ai. Dai majaw hpang jahtum hku na dai ni, anhte Hkristan ni a ndai asak hkrung lam hta ga si lahkawng ngai grai ra ai. Ya ring laika buk langai gaw hti re na, shi gaw langai gaw hpa rai nga, Christianity da, langai gaw ngai nsen shapru ai jaw kun, n jaw kun n chye i, Churchianity da, Christianity de Churchianity ngu ai lahkawng nga ai da. Christianity ngu gaw Madu Yesu Hkristu a hpang hkan na mungkan ga de nhtoi htoi ai ni re da. Churchianity ngu gaw nawku htingnu kaw sa, nawku htingnu kaw nhtoi htoi, nawku hpung kata kaw chyu shamu shamawt nna mungkan shinggan de nhtoi n lu jahtoi ni hpe Churchianity ngu ai re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe nhtoi ngu ai shaloi, anhte gaw mungkan hte htoi na matu re. Nawku htingnu kaw sha sa htoi, nawku htingnu kaw sha shamu shamawt, nawku htingnu kaw sha n rai nga. Dai ni nawku htingnu sa ai, bat mi kaw kalang mungga hte n-gun la ai, lu ai n-gun mahkra gaw, kru ya tup anhte shinggan de nhtoi jahtoi na matu re. Dai ni anhte Churchianity ngu ai kalang kalang anhte Hkristan ni n-gun la, Karai Kasang kaw na nhtoi n-gun la, n htum hkraw, htaw si ai ten du hkra, Haleluya marawn, Amen marawn, htan chyu htan, htan chyu htan, nawku htingnu kata gaw shinggan pru na malap ai Churchianity ni law law re, anhte n tai ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu. Grai chyeju kaba sai.